Frères et sœurs, que la paix du Seigneur soit avec vous. Aujourd'hui, jeudi de la quatrième semaine de Pâques, nous méditons sur l'évangile de Saint Jean, chapitre 13, les versets 16 à 20. Dans l'évangile d'aujourd'hui, Jésus dit: En vérité, je vous le dis, le serviteur n'est pas plus grand que son maître, ni l'apôtre plus grand que celui qui l'a envoyé. Si vous savez ces choses, vous êtes heureux, pourvu que vous les pratiquez. Egbe le ŋdɔnyo kɔkɔea mea, Yesu le gbɔgblɔm be, mele egblɔm na mi le nyateƒe me be ŋusẽ mele subɔla si wu eƒe aƒetɔ la o. Eye nenema ke ŋusẽ mele dɔla hã si wu ame si dɔe ɖo ɖa la o. Le Seigneur donne ici aux apôtres une leçon nécessaire. Les apôtres devaient être tous élevés un jour à des dignités plus ou moins importantes. Il devait leur conférer la force la plus puissante au monde, celle de proclamer l'évangile, celle de chasser les démons, celle de marcher sur les serpents et les scorpions. Et pour posséder cette grande vertu, mes chers amis, l'humilité était importante. Yesu Kristo mía ɖela, ele enyati siawo gblɔm na apostolowo elabena le vevie. Elabena woa dometɔ ɖe sia ɖea, edza nɔ ŋusẽ gã aɖe si nye woaɖe gbeƒã, si woanya gbɔgbɔ makɔmakɔwo, woagbã enu siwo medze Mawu viwo ŋu o. Eye ŋusẽ gã ma ɖe ehiã bɔbɔnyenye. Jésus s'applique donc à modérer les sentiments ambitieux qui les porteraient à s'élever les uns au-dessus des autres. L'ambition qui leur ferait penser qu'ils sont eux-mêmes source de tout pouvoir, source des merveilles qu'ils feront. L'orgueil, mes chers amis, est l'un des caractères qui nous rend semblables à Lucifer, car l'orgueil est l'opposé de l'humilité, qui ouvre le cœur aux grâces divines. Míakpɔe nyuie be edzi be yeagbe eye yeagbã le woaƒe dzime. Enu si la nyo woakɔkɔ woa ɖokuiwo ɖe dzi. Elabena míanye nyuie gaƒoƒo la vava, woala va susui be ŋusẽ si le yewo si la eso yewo ŋutɔ gbɔ. Ao, míanye be akɔkɔ ame ɖokui ɖe dzi la, enyi dzesi ɖeka si ɖe fiɔ Satana ƒe nɔnɔme. Elabena nɔnɔme ma eto vo na bɔbɔnyenye. Bɔbɔnyenye ʋuna míaƒe dziwo axɔ Mawu ƒe yayra kple amlimawo. La différence, mes chers amis, entre le vrai chrétien et Satan, ou la différence entre le vrai chrétien et le faux croyant, est que Satan et le faux croyant connaissent aussi bien les saintes écritures, mais ne les pratiquent pas. Ainsi sont ceux qui prétendent connaître Dieu et le bien, mais ne le font jamais. Vovototo gã aɖe me dze míanye gbe si le Kristotɔ vavã kple Satana dome, alo Kristotɔ vavã kple Kristotɔ si nye alakpatɔ dome nye be nukɔ. Wonya Mawu nya, gake womewɔna ɖe edzi o. Satana ɖe enya Mawu nya, mawɔ ɖe edzi gbeɖe o, mate wɔ ɖe edzi o. Neneke Kristotɔ si nye alakpatɔ tsã be enya Mawu nya, gake mewɔna ɖe edzi o. Mawu nya dziwɔwɔ ɖe eya ɖe fiɔ be le nya Mawu nyateƒe, mesese koe o. Et comme la connaissance de ce qui est bien sans la pratiquer est un titre non de félicité mais de condamnation, aujourd'hui, Jésus nous invite. Abe ale si mi be míenya nu si nye nu nyuie gake míewɔnɛ o, mímewɔnɛ o la, esia nye nukɔ ʋɔnudɔdrɔ̃ ƒe dzesi. On ne nous demande pas, mes chers amis en Christ, quelque chose de surnaturel par l'humilité. Non, remarquez qu'il est très difficile d'ajouter à sa taille, mais il est facile à la portée de tous de pouvoir s'abaisser. Miakpɔe nyuie ɖe miakpɔ dzesi be Yesu mele nu gã aɖe biɔ mi si mi mate wɔ o. Miakpɔ dzesi be ɖe ame ɖeke mele xexe ya me la te si te kpo be ye ŋutɔ yeana ye ɖokui yeadidi o. Mi mate wɔe o. Gake ele mía dometɔ ɖe sia ɖe be kpɔkplɔ te be nukɔ mi la te bɔbɔ mia ɖokuiwo. Wo la te bɔbɔ ɖokuiwo. Wo la te bɔbɔ. Ainsi, mes chers amis, il est aussi très important de savoir que tous peuvent arriver à savoir, mais tous ne parviendront pas à la pratiquer. Le Seigneur condamne aujourd'hui, ensuite en termes très très couverts, la conduite de son traître disciple. Je ne dis pas ceci de vous tous. Nous sommes tous à l'image de ce traître disciple, Judas, quand nous oublions que, quelle que soit l'énormité de notre savoir et intelligence, pour pratiquer, nous devons être humbles. Yesu Kristo egbea le gblɔm na mi be ɖe mía katã míele be te be mínya nu alo míele te srɔ̃ nu gake edziwɔwɔ aɖe ehiã bɔbɔnyenye. Edziwɔwɔ aɖe ehiã be nàɖe asi do ko woafiɔ wò afɔɖoƒe. Mía katã míele abe Yuda ene eye míegbe be míatɔ kpo míawɔ. Eye na Yesu gblɔe eye woɖe gblɔe be mia katã ye mele gblɔm ame ɖe le mia dome. Neneke ye míanye be míate zɔ Mawu be mɔ gake neneke míate trɔ zɔ ame ma. Au ciel chassé aujourd'hui, mes chers amis, il n'y a pas d'égoïsme. Et au ciel, il n'y a pas d'égoïsme parce que le père des égoïstes, Satan, a été chassé. Dans le royaume de Dieu règne Dieu, le Père des humbles. Et là, l'humilité est chef. C'est comme un verre vide en lequel on verse l'abondance. Dieu ne remplit que ceux qui se vident d'eux-mêmes, ceux qui se vident du monde, ceux qui se vident de leur orgueil. Le dziƒo ɖe xɔsetɔwo ame ko kɔkɔ na woa ɖokuiwo meli o elabena woatɔa wonye xoxo. Le dziƒoa ɖe míatɔ si nye bɔbɔnyenye ye le afi ma. Dzesi gbã ke míate sɔ dzesi bɔbɔnyenye ɖe le agbea me ele sigbe kɔpo si mísɔ nona si ye si ɖeke mele eme oa ɖe wola te kɔ si ɖe me wòaɖɔ. Neneke míatɔ si le dziƒo amewo siwo bɔbɔ woa ɖokuiwoa ɖe woawo me be kɔna be amlima gãwo kɔ ɖo. Jésus dit, celui qui mange le pain avec moi lèvera le pied contre moi. Il montrait ainsi qu'il savait celui qui allait le trahir et la façon dont il allait le trahir. Remarquez qu'il ne dit pas, il me trahira, mais il dit, il lèvera le pied contre moi. Il aimerait faire sortir la ruse de Satan dans nos vies. Je vais vous l'expliquer en plus de détails. Si laver les pieds est un signe d'humilité, il est signe d'humilité parce que le laveur s'abaisse sur ses pieds, qui ne bouge pas, qui reste immobile. Et celui dont les pieds sont lavés aussi garde les pieds sur place, donc focalisés. L'humilité vous fait fixer vos yeux sur Dieu en admettant que vous n'êtes pas digne, en lui donnant l'opportunité de vous utiliser et aussi en lui donnant l'opportunité de vous laver et de vous purifier de tout ce qui vous empêche d'être en son image. Medi mana mi kpɔ ɖe nu gã aɖe gbe. Yesu Kristo gblɔ be ame si la sɔ nye ɖe asi la, ame ma ɖe etsi tre ɖe ŋutinye. Gɔmesese ka le esi o? Edzi be yeana mi dzesi, mianya labe ale si Satana wɔna dɔ ɖo. Ye afɔkɔklɔ nyi bɔbɔnyenye be dzesi aɖe. Enye bɔbɔnyenye be dzesi le nu ame eve me. Gbãtɔ ame si dza klɔ afɔ na nɔvia la, ebɔbɔ eɖokui ye nɔ te ɖe eƒe afɔ dzi. Afɔ ma megba nye afɔ si le tsatsam gaƒoƒo ma me o. Ame si be afɔ si wodza klɔ tsã, etsã la ŋutɔ eƒe afɔ da ɖi, manye afɔ si la nɔ tsatsam o. Bɔbɔnyenye afiɔ be nukɔ mi la ʋu mia ɖokuiwo Mawu nezã mi abe ame si bɔbɔ eɖokui le eƒe afɔ dzi be yeaklɔ afɔ na nɔvia. Evelia nye be nukɔ bɔbɔnyenye be nukɔ míase gɔme be míemedze o abe ame si nɔ anyi be woaklɔ afɔ na ye. Ye míaʋu mía ɖokuiwo ye Mawu nekɔ mía ŋuti. Efiɔ be míɖo la sɔ míaƒe susuwo kpata sɔ ɖo Mawu be nɔnɔme ŋuti. Fils et filles de Dieu, j'aimerais vous donner l'image et l'exemple de l'humilité. dans Saint-Vincent de Ferry. Il était si humble que Dieu faisait ses merveilles par lui. Un jour, son supérieur lui dit, à partir d'aujourd'hui, ne fais plus de miracles. Et voilà qu'un jour, un des frères tomba de l'échelle. Saint Vincent de Ferry cria, au nom de Jésus, reste en l'air. Et il courut vers son supérieur pour lui dire que c'est comme ça qu'un frère tombait de l'échelle et qu'il lui a dit de rester en l'air. Et il est venu demander la permission pour le faire descendre sans qu'il ait mal. Xɔsetɔ medze mana mi Vincent Ferry be kpɔɖeŋu egbe. Ewɔ ebɔbɔ eɖokui ale gbegbe be Mawu zãnɛ sɔ wɔna nukunu. Eva ɖo gbe ɖe gbea, ebe aƒetɔ to nɛ be etso gbe dzia nyemegadi be le awɔ nukunu ko. Fifia eva dzɔ be fada ɖeka le dɔ wɔm le xɔta eye wòge ye Vincent Ferry kɔkɔe da apa be le Yesu Kristo be ŋkɔ me tsi ayame megbage ɖe anyigba o eye wòƒu du ye fada gã gbɔ gblɔ nɛ be meɖe kuku mía dometɔ ɖeka ge tso dziƒo xɔ agbana ye mete be nunɔ te le afi ma ye meva biɔ emɔ le gbɔwò hafi mana ye megage ɖe anyigba o. Esiae nye bɔbɔnyenye. Ele bɔbɔ ɖokuiwò ɖe Mawu la wɔ nukunu le wò agbe me. Fils et filles de Dieu, recevez dans vos frères et dans vos sœurs Christ. Apprenez à être humble et surtout apprenez à être humble et à recevoir ce que Jésus-Christ a mis dans vos vies, ceux qui nourrissent vos âmes pour que vous soyez à l'image de Dieu. Soyez bénis au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit de Dieu. Amen.